mindo kami, maka i bas perjabunndu tuhu-tuhu pas bagi si kataken kalimbubunta ndai, perdalanen perjabunndu pe banci dalan mehuli, tambah-tambah sedih, pelajarindu kalah, walau pe kam pagi lawes ku Kalimantan, pelajarindulah kuagi adat enda. Sabap erkata ndai kalimbubunta, maka katakenna, denga pe dahindu gudari, kami kerina, kerina dahin kami kerina. Situhuna kal, kalimbubunta kerina ndai kusempatkenna reh. Mudah-mudahan kita selalu dalam lindungan Allah sehingga kita kembali ke rumah kita masing-masing. Pada kesempatan ini saya juga bilang sama anak-anak saya, Roga sama Robert, Mama itu sudah berupaya semaksimal mungkin buat acara ini, ya. Itu tujuannya apa? Tujuan akhirnya apa? Dia berharap rumah tangga kalian itu sakinah, mawadah, warahmah. Dan satu lagi harapan mama ini, ya, mama ini suka curhat sama yang muda. Biasanya anak-anak yang semakin murah rezekinya cenderung kurang memperhatikan orang tua. Jadi sama ketenangannya, ya, orang tua mengharapkan murah rezeki kalian sehingga anak menikah. Rezeki kalian bertambah, kurang perhatian kalian kepada mama. Dan Bunda sangat berharap, sangat berharap, ya, walau di mana pun kalian berada, berikanlah perhatian kalian ke mama, apalagi mama sudah tinggal sendiri. Nah. Ya, jadi, Bunda mimpi sangat berharap supaya panjang umur orang tua kami, tinggal satu-satunya. Berikan kesedihan hatinya, curhatan hatinya kepada Nande Uda. Enggak usah Nande Uda mengatakannya. Tapi sama kami sebagai orang tua berharap sekali perhatian kalian, apalagi kalian anak laki-laki. Jadi, cukup anakku udah sama mama. Jadi, tolong perhatikan mama, ya, di mana pun kalian berada. Si tepung mergana. Si tepung mergana. Ningku Ronigo, ulih ngelabuhka ku tengah jabundu e. I bas kita la alo-alo e. Ngedekrek lagu kato-kato nang Simalungun Raya. Maka tonang ukur gulun, ukur bijak, warina sekalen, nakalih buang. I ja i bas enggo pulung kam kerina, mama silih pala, mami ngata turangku. Kai dahin beh dalan tapulung warina sekalena. E maka ndungi peradaten beberendu kampung. Anak para singa. E maka si Robende. Bage pe si Rogaya. I ja i bas piga-piga tahunna si enggo lewat. Enggo me kap tumbuk rasa nandung. E maka si beru Surbakti e, beru Sembiring e. Langa kal ndube pedalan kami kerna utang peradaten e man bandu. Maka bas warina sekalena kalihndu si tepung mergana. Bagi si perata-rata i pulung si melus ndai. I bas kinipulungenndu karina warna sekalena. Bapa, ningku Bapa, Ginting mergana. Enggo pulung kalimbubu puang tanda. I bas nungi peradaten anakndu parang si tengah. Enggo pulung, enggo erbelas jam, peganci-ganci kalimbubu puang. Maka bage me anakku, anakku Robi bapa, turang nande. Kam nge kap anak sintua tengah-tengah jabu. Kam ngalo-ngalosa kalimbubunta ras nandendu e kuta nina. Bage nge barang nindu bapa. Maka natap dingen ngajari pertendindu e taneh Dibata. Ndage bage kalimbubu. Si tepung mergana bapa turang nande dangku. Sekali ke bagi si melawen pedalan kami ku bas bebere. Si melawen nenge ndube si lampasna kalimbubu. Bage nge Bage anakku Robert, anakku Rogat nina nandendu. I bas bapanta enggo tadi bas si nterem e anakku. I bas serbung nandenta enggo metua turang. Maka ngasup kam kerina banci sambar. Adi ertenna pagi kade-kadenta turang Ginting mergana. Ia dauh kam tading bas taneh perlajangen. Kai nina ndai Tarigan mergana perlebe ku Tinggelan. Adi ertenna pagi kade-kadenta iungkapna. Bage pe tah i je nari. Adi la pagi teruli kulit-kulitndu, la jumpa los jumpa les lagi apa, gelah malem ate kalindu. Maka bage Ginting mergana nande Karo nande Biring. Adi enggo idungi kerna peradaten e wari las kalenda, bage pengantin baru stok lama, man bandu duana. Adi enggo idungi kerna peradaten e, maka ita me pagi dalanndu siajar-ajar, pelajar-pelajari adat kita kalak Karo e mama Ginting. Gelah ola pagi teridah bapanta lanai rumah, gelah ola teridah nandenta lanai ngasup rumah. Bage ningku man bandu, adi mulih ja pagi kam ku taneh Kalimantan, ola pagi meturun taneh dadah, ola pagi nese lai nina. Bage nande Karo, bage me ningku man bandu. Maka toto kami ras Tarigan mergana, kam pe bagi tua-tua ridap nande Karo. Nande Karo Nguning langsatku, ertuana ergersingna ercantikna. Ingan kami anak ras permen ergani-gani. Bage me ningku man bandu. Amin kita, ih. Beru Karo ertuana ercantikna. Aku pe beru Karo. Bage kalimbubu Sembiring mergana. Adi mulih kam ku tengah jabundu, lanai lit ganjang kata bujur kalimbubu Sembiring mergana anakku. I bas warina sekalenda Sembiring mergana. Maka Dibata pagi ras mulih ku jabundu e. Dibata pagi si masu-masu kerina ku tengah jabundu. Sangap kam kerina cari ola bangku. Cawir kam kerina metua Sembiring mergana. kurangna ras bujur ka kami man banta teman sada dalanen, enggo dung lakon akap turang kami si ni Seronggot Tigan. Ras man turangku ras Robert minggu sekali. Selamat kam, bas kam dudui peradatenndu, jadi nari kebuni geher lala rezekindu. Situhuna, kita deher memang. Enggo pagi kam i Kalimantan ras podandu, podandu Tiar, sukunndu pagi ia. Adah ise kin poda, kadeta kin nindu, enggo pagi turikenna. Bage kuakap si kubelasken bas aku nari, bujur. Si pertama lebe, man kita lebe, kuakap temu sendalanen. Bas si enda, enggo ersada ras merandal ras lancar perdalanenta si laguken si ampeken kalimbubuta. Bas si enda, man si amati kami kam kalimbubu kami. Ai mungkin kekurangen kami anak berundu, ai cukup lala. Tapi saja ngenca sipat ras pemeteh kami kerina, kami sada dalanen kerina, e nge ngenca ngesut kami. I bas kekurangen kami, ola kam mbiar ngajar-ngajari kami. Rasken pe kerina ka, man silih, rasken man mami lebe, selamat kam i bas pejabuken, pejabuken anak, engkap i bas, engkap ipar kami. Jadi bas enda, sehat-sehat kam. Si nai terlebih, bicara kam usahken jadi penangin ndai. Jadi nin kami, arkaindu, rube, edi me ngenca jadi kata pesinget. Edi ngenca segelahna merga Tambar Malem e. Sebab aku pe Tambar Malem, bage, edi me ia. Saja ngenca kami tetap anak berundu, bage bagi kami. Tambah tolena, man silih kami. Mana, sehat-sehat kam ras turangku, rezekindu, enda ngenca pengarapen kami, tambah tolena, man bandu kam duana, si tuni peradaten bas rendah. Enda nin kami, kam beru Surbakti ras beru Ginting, loi ka kami ngobahna. Jenda nari kam kelebe, selamat i bas perjabun batin si mbaru. Adi kalak Karo enda la kam, dat lebe si maka belajar. Saja. Mari kita kataken bujur man Tuhan, bas wari beberapa enda pe, bas lima kita pun, bas campur enda, kami kataken selamat. Sitik, man mama ras kami, bage pe sukut Sembiring mergana, selamat, i bas kam enggo ndungi peradaten anak si jumpa mbelin. I bas enda kam pe sehat-sehat, tambah rejekindu, Tuhan si masu-masu i bas jabuta kerina. Bage pe man sukut, bage pe kam sukut Surbakti mergana, selamat ikataken kami man bandu, enggo ndungindu peradaten ipar kami. Bage pe man keempat pengantin. Selamat i bas kam enggo ndungi peradatenndu. Jumpalah, sehat-sehat kam, murah rezeki. Tuhan si masu-masu. Cakap bena, si bareh, maha gunari bujur. Enggo ngalo kami, bas enda, alokenndu. Kita enggo sada dalanen bas Karo mergana. Bas enda, kai pe la dilakon bas genjengku enda, ola kam mbiar, adi ngasup kam ndungindu. Me enggo, la ngasup kam ngadang man kami, bage mak ni kami, me enggo. Enggo sada arihta. Ya, bujur. Bas piring kam melas, bagini. Kami saja, ya. Bage pe man kalimbubu Sembiring mergana, bas Sembiring mergana. Makana kai pe lakonta bas Sembiring mergana, adi ngasup kam ndungindu, bage mak ni kami, me enggo, enggo sada arihta. Adi la ngasup kam, ngata kami nandangi kami anak berundu. Me enggo, ya, adi bage enggo banci kam bujur kam. Dibata, kita aminna pe enggo mbelin matawari, tetap kita diberi kesehatan, atau ndungi peradaten turang kami ras kami. I jenda, man kam anak beru kami, anak beru tua, anak beru Sinarana, anak beru Putri, la ketadingen pe anak beru Simokori. I jenda melala kataken kami bujur man bandu, i ja nderbih nari enggo kam latih-latih mekep-mekep kami kalimbubu, bage pe ras bang kalimbubu. I jenda kami labo ngasup mulihkenca kinilatih e anak beru kami. Sada ngenca iberekenNa kesehaten, iberekenNa rezeki si simpar ku tengah jabu sekali-sekali. Bage pe man senina sepihak kami, rukun separibanen, sepengalon, rikut pe ras bapa kami kerina. Jasa-jasa enda, kerjasamandu cukup baik antara anak beru Sembiring Melala bage pe anak beru Sembiring Mergana. I bas kebaiken enda kami labo beruh membalasa sada pesara, tapi maka Tuhanlah pagi si balas kebaiken ras kebenaran enda, labo keadaan kami. Khususna bagi kami, Robert, Semoga enda tanda-tandaindu tengahndu sedalan enda anak beru kami, bas kita kami pagi baik Bupati mergana, bage pe mergana, kita samalah kam dalam hal sebagai rupana. Enda harapan kami, telah eratna hubungan kam antara anak beru ras anak beru kami kerina. Enda contoh pengalaman kami, masyarakat anak beru kami, aku pe labo mergana, dan pemerintah, bujur, bujur, bujur. E me orang tua Kiki, kami si ndia bapa ras bapa. E makana aku kalak Melayu. Nah, jadi makana bujur kukataken man bandu Sembiring Meliala si enggo ngaloken anak kami jadi beru Sembiring Meliala i tengah-tengah jabundu, ras enggo pe kam erlatih-latih lako ndungi peradaten i bas paksa enda. Ya, jadi enda kami mewakili keluarga ngataken bujur man bandu. Ya, Tuhan si masu-masu kerina kinilatihndu. Bage pe man Robert ras Roba, ya. Kita tutur Kalimantan kila nindu man bangku. Jadi mulai genduari, aku enggo mamandu. Ya, jadi man Roba juga aku mamandu. Jadi Kuidah i mama nindu man mamindu, adi enggo kam adati, ula nari min bage ateku, bage. Sa aku kueteh ka, kueteh ka cakap Karo. E makana, ya, adina mamindu, mamikir lah, bicara la pe kam rebu. Ma bage, ula mama ka nindu, ma bage, adi enggo adati. Kuidah terlih bage, kuidah bandu, ma bage. Ya, bage me, ya, bage pe man kam kerina anak beru Meliala mergana si enggo latih-latih kerna ngaturken ndungi peradaten anak kami, ya, bujur kami man bandu, Dibata si semulih man bandu kerina atas kelatihenndu, ras sehat-sehat kita kerina, tetap ipasu-pasu Tuhan kerina pencarian ras si latih ras vaksinnya. Jadi, keluarga Ibu T. Kami minta maaf. Walaupun masih ada kekurangan-kekurangan. Nah, jadi, pertama, kekurangan-kekurangan itu tidak terjadi sebagai anak beru, dan saya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Tetapi sebagai kilah, tolong jangan hanya acara adat yang besar. Karena kalian sudah dewasa, jadi acara adat ini jadikanlah sebagai jalan perubahan dalam kehidupan. Karena kita jauh, kita sendiri mungkin nggak pandai sekali dalam hal mengikuti acara ini. Tetapi yang kita harapkan bahwa acara adat ini menjadi motivasi bagi kalian untuk menjadi lebih baik. Mindo man kam kalimbubu kami Ginting Segelah. Jenda nari terusna ku lebe. Begikendulah ranan anak berundu. Ade ngelbuh anak berundu, mohon kami ja pe kam ringan, ntah bah warung, ntah japa, kunduli amandu kami. Reh kam, karena kami anak berundu. Hanya penghargaan kam, segelah kam ola juru bah jelma si nterem. Tuyun kami. Bicara pe aku agak mekeras dengan ngerana sentep. Aku megogo tentu kam, Ginting. Labo kam pulung je, tapi kami ngelbuh anak berundu lalap ngedahken ernolih-nolih. Dahiken kami kam, maka reh kam. Mekuah denga atendu ning kami, kami turangndu. Jadi bage man silih kami pe, ndai pe kuidah ia kalimbubu. Tapi ia beluh, beluh ia nampilken bana. Timaina kam pangongna maka ia mulih. La ngenca mulih pe ia, bage ninta, tapi merkah denga kepala kami kalimbubuna. Jadi bage me silih, bujur ning kami man bandu, rikutlah turang kami ku Tambar Malem. Sada siku beru Saksi, sada siku beru Meliala. Jadi, kalimbubu kami, kam Pangeran Mergana, Pangeran Mergana, dari Meliala, Meliala. Ukurta mehuli si belasken kita, makanya kalimbubundu puang kami. Jadi, bas enda, aku pe bagi kata diri yang maksudku. Sebab sumbelah gue, si bapana pe, mah ia, karena aku mergane. Kami enda dan hari. Bagaimana kita kuat aku Tuhan. Jadi, bas enda, mindo aku, man si beru Ginting. Ola batu nari impal gue mabuk. Aku labo merawa e. Ndai ko mulih ke. Bapak kau dari atas kunci. Ngomong bahasa Indonesia aja ya. Permen sama turang kami, si Ginting, semua yang diucapkan impal sama Ginting, jangan memasukkan ke hati sakit hati. Jadilah itu silaturahmi supaya kita erat belajar. Karena ini sekarang generasi yang muda. Ngerti maksud ini kan? Ini generasi muda penerus yang di mana nanti kita itu adat ini hancur kalau nggak kita sekarang perbaiki. Apa yang kata maksud kita yang kita sana tadi itu, anak beru menteri, anak beru tuak, anak beru subur. Tiga bulan si lewat, kami pepulung kami, anak beru kami, rumah adat Patuan Mani, ranakan peradaten senina kami ate permen. Seh mata ate, la kurang-kurang kam ate kami, kalimbubu, latihlah kami latih. Yang mana sampai saat ini kita masih diberi kekuatan, kesehatan guna melaksanakan ndungi adat Karo adik saya, ya, di tempat ini. Ya, sebelumnya saya mengucapkan ribuan terima kasih. Mungkin ribuan terima kasih itu juga masih belum cukup, ya. Kepada Bapak, Ibu, saudara-saudari Bolang, Mama, Mami, yang saya mungkin kurang pas menyampaikan. Lebih menyentuh perasaan, ya. Sempat pindah semua, pindah sudah dari sebelumnya juga banyak juga proses yang kita lalui, yang mungkin cuman kepala kita aja yang nahankan beban untuk menjalankan proses sampai di sini, gitu. Tapi di sini kita enggak, alhamdulillah, kita udah bisa menyelesaikannya rame-rame, gitu. Jadi di sini kalau benar ada kekurangan sedikit atau banyaknya, itu sebuah proses jalan, jalan menuju, ya, mungkin yang lebih baik. Ajari kami kam, erkeleng ate kami nin kami nge, maka dandu lit dalan kami bage erban. La kami pang bage nembuhi kam, bage mesera. Kami minta maaf. Banyak-banyak kita, kita udah tak punya, kita tahu bukan yang kita ini orang ini. Siap pun nanti kita tahu bukan orang ini bilang terima kasih sudah ada di hati kami. Tapi kami juga harus berjuang supaya kami bisa. Iya, iya. Biar kami disebut gitu ini, kami bertanggung jawab untuk adik-adik kami, untuk keluarga besar kami juga. Adi enggo pulung kerina, sirap pe ngikerker anak beru kami, entebu me lah nanah nari turang, entebu me lah nanah perjumpanta sekalenda. Enggo raja dunia dan kena permen. Enda kita peragaten ndai diriku. Nanti kita bilang.